mbo'ehára katupyry Miriam Bernarda Osorio, ápe omba'apóva hendive hína mbo'ehára Pamela, mbo'ehára Lilian ha mbo'ehára pyahukuéra ko táva Ki'indýpe pemohu'ãva, avei pemohu'ãva mbo'esyry kuaaypy, peteĩ maitei avei pende rogayguápe. Tuicha mba'e ha'ekuéra ou rehai ko pyharépe penemoirũ. Ajerure avei peteĩ jepopete hatã porã pende rogayguápe g̃uarã, pende sy, pende ru, umi omandáva pende apytépe, ha upéicharamo opavavete ave. Ha ko jepopete ko'ág̃a ajeruréta umi omohu'ãvape g̃uarã, mbo'ehára pyahukuéra ha omohu'ã mbo'esyry kuaaypy hatãve pe jepopete peẽme. Ko árango he'i haguéicha mbo'ehára Miriam peteĩ ára guasu, ára guasu og̃uahẽ rehe pe pende pópe ko'ã kuatia'atã ohechauka avei peẽ peñemoarandu hague hekopete. Ha pe pehasávo hína peteĩteĩ mbo'ehára Pamela omombe'u chéve mba'eichaitépa pende katupyry péicha peteĩteĩ imandu'a peteĩteĩvare ha he'i chéve ko'ã ha'e hína umi oñemoarandu va'ekue hekopete ha ogueraha pe kuatia'atã avei ikatu hag̃uáicha ombo'e pe guarani tekotevẽháicha. Heta ára pe guarani ohasa asy, peẽ pehendúva, peikuaáva, pemoñe'ẽ jepéma ha pe mbo'ehára pyahukuéra avei peẽ pemoñepyrũva. Ko'ág̃a avei pegueraha pe kuatia'atã mbo'esyry kuaa'ypy rehegua. Pehendu peikuaa pemoñe'ẽ mba'éichapa pe ñane ñe'ẽ guarani ohasa asy. Ha umi jehasa asy apytépe oĩ ko'ag̃aite peve ñande rapichakuéra sapy'ánte oñe'ẽvo guaraníme oĩ oñembohorýva, ojahéiva hesekuéra. Ha péva naiporãi, ñane ñe'ẽ guaraníngo peteĩ ñe'ẽ iñarandúva, peteĩ ñe'ẽ neporãmbajepéva heta ambue tetã rupi ojehecharamóva. Jaháramo Argentina-pe, oĩ mbo'ehaovusu, ja'éva España ñe'ẽme universidades, oñembo'ehápe guarani. Buenos Aires-pe, Rosario, ko'ápe namombyrýi ñandehegui, Posadas, Misiones Argentina, Corrientes, avei ndahi'aréi oñepyrũ peteĩ mbo'esyry Universidad Nacional de Jujuy-pe. Ha péa ikatu hag̃uáicha jahecha, ápe ñande ykérente hína. Brasil-pe péichante avei, ko'ápe jahasávo Ciudad del Este, hovái oĩma Foz de Iguazú, ha pépe oĩ peteĩ mbo'ehaovusu tuichaitereíva, hérava UNILA, ha pépe oñembo'e guarani. Pe oñepyrũ hague guive péa, pépe oñembo'e guarani. Brasileño-kuéra oñemoarandu guaraníme, oĩ peteĩ universidad mbo'ehaovusu héra Dourados, oĩva Mato Grosso-pe, pépe oñembo'e avei. Universidad de São Paulo, ha'ekuéra omombykýva he'i chupe USP, ha pépe oñembo'e avei guarani, aremíma. Jahavéramo, Bolivia-pe jajuhúta oñembo'eha avei, Uruguay-pe oñembo'énte avei, oñembo'e Estados Unidos-pe. Oñembo'e ko'ág̃a Európape. Európape oĩ hína España, Francia, Italia, Alemania, umípi are guivéma oñembo'e pe ñane ñe'ẽ guarani. Ha ha'e haguéicha peẽme heta jey ko'ápe ñane retãme oĩ sapy'ánte ojahéi térã ojaheiséva ñande rapicha guarani ñe'ẽhárare. Ha péa, upevarã peẽ peju ko'ápe, upevarã peẽ peñemoarandu, ikatu hag̃uáicha peẽ pesẽ ha peikoha rupi pemomba'eguasu opavavévandi pe ñane ñe'ẽ guarani. Heta árape guarango ojepuru oje'e hag̃ua pe mba'e ivaíva, noĩporãiva, pe guaraníme oñeñe'ẽ jave péa pe oñe'ẽva upéicharamo guarango. Oĩ he'íva nde juruky'aitépe upéva reñe'ẽ guaraníme, nde pio indio upévare reñe'ẽ guaraníme. Ha umi umi mba'e ndaha'éi ku peichapéichante ojehasa va'ekue. Ko'ág̃a ko Ateneo de Lengua y Cultura Guarani rembiapo rupive, pe guarani ojehecharamo jey oñemomba'eguasu jey. Ha ápe pende rógape, ki'indýpe ha ápe mbo'ehára Miriam omombe'u che María Antonia-gua, Kykyo, ambue ápe San Roque-gui oúva avei ko'ápe oñemoarandu, heta árama, heta arýma. Ko'ág̃a omboty hína Regional Ki'indy oñepyrũ va'ekue 1991-pe, ko'ág̃a jaha 93-pe, péva he'ise hína mbohapypa mokõi ary, 32 años, ápe oñemba'apoha, 32 años oñeme'ẽha kuatia'atã. Ha oñepyrũ va'ekue ápe ñane irũnguéra pe mbo'esyry kuaa'ypy ojapo haguéicha péicha oñepyrũ va'ekue. Curso básico rehe, ha upéi ohasa mbo'ehára ha upéva rire umi ijyvatevéva, oĩma ko'ápe mbo'ekuaahára, licenciado, licenciada, ha oĩ avei umi ijyvateve jeýva upévagui, ha'éva pe mbo'e reko kuaahára oje'éva España ñe'ẽme magíster en Lengua y Cultura Guarani. Ha ápe oĩ hína namombyryetéima hína ñandehegui jareko hag̃ua avei tembikuaajára. Pe tembikuaajára hína doctor térã doctora guaraníme. Ha ág̃a og̃uahẽta hína pende apysápe peikuaáta araka'etépa ápe ki'indýpe jarekótava tembikuaajárape. Ha pe ijyvatevéva, ja ohupi amo yvate yvateve pe ñane ñe'ẽ guaraníme. Upévare, Ateneo de Lengua y Cultura Guaraní rérape che amog̃uahẽ peẽme pe vy'apavẽ. Vy'apavẽ nde tuichapa jepéva, ha péva pe vy'apavẽ avei ohechakuaa pe ñepia'ã, pe jepytaso peẽ pejapóva guarani rayhupápe. Heta oĩ mitã ko ñane retãme, guaranímente oñe'ẽva térã guaraníme oñe'ẽvéva, ha umívape tekotevẽ ñahekombo'e guaraníme. Heta ára oñemboyke pe guarani ha oñemboykévo pe guarani mbo'ehaópe, heta ñande rapicha ndahi'aréi mbo'ehaópe. Ohejarei, ou sapy'ánte, sapy'ami, ndahetia'evéi, noikũmbýi mba'eve, nahesakãi chupekuéra mba'eve, ha upeichahápe oheja. Ha pe ohejávo oiko pe mba'e ivaíva, jepa ñamboyke ñande rapichakuérape. Oñe'ẽ hague rehe guaraníme ha pe tekombo'e ndojejapóigui castellano-pe, ojejapógui castellano añóme, péape ha'eséva peẽme, ndojejapói guaraníme. Ko'ág̃a ae pe guarani ojepuru. 1992-pe Ateneo rembiapo rupi, Léi Guasu pe Constitución Nacional-pe ija pe ñane ñe'ẽ teetéramo. Oiko chugui idioma oficial. Ha upéguie avave ndikatuvéima he'i nahániri, ndikatúi oñembo'e, ndikatúi jaipuru. Upéguie pe guarani oñepyrũ imbarete. Upéi oike pe tekombo'e myatyrõme, pe reforma educativa-pe. Ha ko'ag̃aite pe oĩ hína pépe, ne'ĩra oñembojoja castellano rehe. Peẽ pembo'éva peikuaa porã, peẽ peñemorandúva uke mbo'ehaópe peikuaa porã, mokõi aravo'ínte jaguereko. Ha péva opa ha ambue arapokõindýpe jajohecha jey va'erã. Castellano katu hetave aravo oguereko. Ha ne'ĩra oñembojoja. Péva ohechauka gueteri ñande ne'ĩraha og̃uahẽ pe tekojoja tekombo'épe. Ha umíva ha'e umi mba'e omomýiva Ateneo-pe. Pe angete he'íva mbo'ehára Miriam, Ministerio niko oikytĩ, ohapejoko pe mbo'ehára mbo'esyry. Ha ko'ág̃a romba'apo hína jahechápa oñemoneĩ jey ñandéve. Ág̃a ñambyasýnte ko ñane retãme, ñane retã ruvichakuéra voi sapy'ánte ojapohápe mba'e vaiete. Chérõ g̃uarã ha aroviáta péa oĩ meve peteĩ ohechaukáva chéve ajavyha. Chérõ g̃uarã ndajavýi ko'ag̃aite peve che arovia oĩha tapicha ndoipotáiva voi oñembo'e guaraníme, pe guaraníme nañambo'éiramo sa'ive tapicha oike ha oñemoarandu mbo'ehaópe, mbovymínte oĩ. Ha péva peteĩ mba'e heta tapichápe ou porãva. Umi tapicha oñemoarandu'ỹva opyta pe hembe'y rehe. Ha'ekuéra ndikatúi ojeure mba'eve, ha'ekuéra ndikatúi he'i mba'eve, ha'ekuéra ndohói mbo'ehaópe, ha'ekuéra naiñarandujepéi peẽ peñemoarandu haguéicha. Upévare, tekotevẽ ára ha ára ñamba'apo oñondivepa ikatu hag̃uáicha pe guarani ojehecharamo ha pe guarani oñembo'e mitã ha mitãrusukuérape. Péape ha'eháicha peẽme jaha jahahápe jajuhúta guaraníme oñe'ẽva, ha ñambyasýnte pe tekombo'épe ko'ag̃aite peve oñemboykeha ko ñane retãme. Péa ha'évo peẽme aipota avei peẽ peñeha'ã ha pejahecha mitãrusu, mitãkuña memete, ha hi'ãiteva'erã peẽ ko'ág̃a peñemoarandúvo ñane ñe'ẽme Pejapo avei pe tembiapo guasu, pesẽ ha pemyasãi pe ñane ñe'ẽ guarani. Tove tojekuaa, tojehayhu, tove taimbarete, tajahupi oñondivepa ára ha ára ko ñane ñe'ẽ guarani yvate yvateve, tove tomimbi, tovera ha tojajái ko ñane retãme ha ko yvy ape ári. Péva pe jaipotáva opavavetéva. Vy'apavẽ opavavetévape vy'apavẽ mbo'ehára Miriam-pe ha pe regional omboty hína mbohapypa mokõi ary, 32 años, ha péva ndaha'éi vyrorei. Mbo'ehára Miriam hetáma ojepytaso ápe omoirũva chupe mbo'ehára Lilian, mbo'ehára Pamela, ambue mbo'ehára oĩva avei, hetáma oiko ikatu hag̃uáicha ki'indýpe oñemoarandu tapichakuéra tekotevẽ'ỹre oho Paraguaýpe, térã tekotevẽ'ỹre oho Paraguarípe, térã Karapeguápe, ápe, pende rógape. Ha péva pehupytýva ko pyharépe. Aguyjevetémante peẽme che rendu hague rehe, tajahasa porãite ko pyhare.